आपने अन्नपूर्णा जी से तालीम लिया तो उसके बारे में कुछ बताएंगे? Talking about her is difficult for me because I don't know what to say and what not to say. Such a great human being I have never come across in my lifetime. I have heard many stories about bad temper, this behavior, this, that. But it took me 2 years. Like a fool, I was trying to find out defect in her. And I realized there is nothing. She is a genuine person. Genuine matlab genuine. And musician of the highest caliber. Never boasted about her capabilities or something. कि हमने ऐसा बजाया हमको. Always humble. Like they say कि विद्या विनय ने शोभते. जब आदमी के वो लेवल पे पहुंचता है तो humble automatic हो जाता है शायद. And at that level, there is no jealousy of any gharana, nothing. Everybody is at peace, Whoever is good. उसको तुम ये करो. One incident I'll tell you, और most of the musicians के कान कच्चे होते. She was never like that. And एक इंसिडेंट मैं बोलूँगा, नाम नहीं लूँगा. एक मतलब थोड़ा सा नज़दीक या करने के हिसाब से वो आके बोले, अरे माँ वो क्या बजाते हैं, वो ऐसे क्या बजाया है उन्होंने ऐसा. शी गॉट सो एंग्री. शी टोल्ड हिम, पहले उनके जैसे साह लगाने को सीखो, बाद में बात करना, ऐसे फालतू बातें बंद करना यहाँ. शी नेवर लाइक क्रिटिसाइजिंग एनी फ्रॉम एनी एंगल. एंड म्यूजिक वॉज हर साधना. She never wanted to be a public performer at all. She wanted to present it for God only. मैं तो बोलता हूँ ना कि लोग जाते हैं हिमालय में साधना करने के लिए, वो 40 साल मेहनत करके आए, वो गुफा में बैठे के वहाँ. It was her गुफा only, आकाशगंगा गुफा. She never came out of that room. रूम तो आया, बट तो इन सच वाला कंडीशन कि उनको घर के बाहर छोड़ते तो अपनी बिल्डिंग नहीं पहचान पाती इतना. और साधना वॉज, म्यूजिक वॉज अ साधना. तो उनके हस्बैंड जो थे वो कम्युनिकेशन एक्सपर्ट थे, आप तो जानते हैं उनको बहुत अच्छे तरह से. उनका मेरे साथ हमेशा यही डिस्कशन होता था, नित्यानंद तुम परफॉर्मेंस करते हो ना तो लोगों को अपील नहीं होता है. You are good only as a radio artist because people don't see you. They only listen to your music, that time you are effective. But when you sit in front of an audience, you are not effective because you don't show any emotion, nothing, you stubbed होके बैठा बजाते हो. So people can't appreciate. You should, as a communication principle, you should have eye-to-eye contact with each and every member. और माँ का उल्टा कहना था. माँ बोलती थी तुम साधना करते हो, साधना के लिए जब बैठे हो तो भगवान के सामने ऐसे ऐसे करके बजाते हो क्या, बोलते हो क्या, आंख बंद करके जो भगवान के सामने वो शरण होके आप करते हो. तो आप जो करते हो वही करो. आप क्या चाहते हो, आप पब्लिक को खुश करना चाहते हो क्या है. तो वो कहती थी कि म्यूजिक में 4 हेड्स यू कैन नॉट ब्रिंग टुगेदर. एक बोलेगा क्या गुरु का कॉपी मारता है, खुद का कुछ नहीं. दूसरा बोलेगा अरे क्या खुद का उशारी बता रहा है, गुरु का कुछ नहीं बता रहा. एंड सो एंड सो एंड सो. सो शी सेड प्ले फॉर वन विद इन एवरीबडी. दैट डे आई लॉस्ट कॉन्सेप्ट ऑफ ऑडियंस. आई ट्राई टू डू दैट सिंसियरली, बट आई डोंट नो, बट आई डू ट्राई टू डू दैट. कॉन्सेप्ट ही चेंज हो जाता है बजाने का. But when I was accepted as a student and she asked me to perform, I performed Rag Yaman in front of her. And then she said, okay, you want to be a professional, then what is the duty of a professional artist? That he should capture the audience in 2 minutes. This thought never was given to me by any of my gurus or any professionals. I said, right, you are right. So, suppose you decide, now you came here with a rag in your mind, Yaman, and you took so much time to build up the atmosphere. When you go for a program and you decide with rag, somebody comes and plays that rag,
your idea is gone. You decide on something else. When some other guy comes and plays the same rag, then this is also gone. So if you are prepared for this rag and you take so long to develop this, so what happens to the rag we are not thought of. So my idea is that you should learn some particular phrases of the ragas, which I will be teaching you, and memorize it. So whenever you go there and perform, that when you perform those phrases, वो atmosphere बन जाएगा. जब atmosphere बन जाएगा तो it will affect audience also and you also, and then you will be in that rag and you can perform better. So that was the professional advice given to me by her. She mainly believed in melodies only. Though she was excellent in her tal, laikari.